Irepak inat sanura loina silon isalgi kunga suba mapok kumol asigi mari lainana iramdam sida leiba Irepak kwai kuding bakta ahamna maktada yaipa paujan pizari isal haukiba ngasigi sahi kulgi mamangda isok lisingani ga manga August ki tang ama ingengi kunga tarini panba yaipa pani tokaba numita Maharaj Kumari kai kumnajaribi MK Binodinina thungba mitulen oirakanda yaskun police lenda loop asi semjakibani loop asina khanjakiba wakhalon pandamdi iramdam Manipur asida ekoi iramdam da leiriba nupi oibisingda janura singda mapalangi sangle iba safu amadi ekoi iramdam da nat ki saktam da lamdam sigi phijet jaksa jaksa yutak lining laizon kuding makta ahong bakaya amakak migi matau tambana maram oirakanda ekoi iramdam sigi purup oiriba Manipuri sanura singasi mathang asum marai chaktibagi phibam lakpana maram oirakanda ekoi wakhalon manaba sanura sing kunjin jarakanda semjakibani adubo hojik maksu sok lising ani kun gamanga chatliba sahi asi phawbada lakliba ekoi iramdam Manipur asida mapalandagi sanglakpa adugumlaba miyancha natrakanda tungan ba iramdam sigi wangbadagi changsilakpa adugumlaba inata sapu pirakpa kaya amakak yauri maruoina panjarabada randam sigi sanura singda pijet chaksagi ahongba lakpa lining laisonda wangang sangangda thaksi kasida asigumba ahongba kaya amakak lakpana maram oirakanda ekoi iramdam Manipur asida yelangoidagi leijarakpa isagi lining lonchat pijet jaksa yutat thaksi kasi thak wangna leramba singado ngasidi hojik haukiba sahi ani lising ani kulga humdoi megi tang ahumda thokiba thaudok asina sakini maramdi kudamoina panjarabda iramdam asida haukiba koigi iramdam asigi puari gi tangkak kayada inatpu malengi pichibigi thak wangna leijaramba aikoigi purup ase ngasidi adugumlaba migi mitau tamumna maram orakanda refugee oina lakiba kuki sina lamdam asida makoina khangjilalakanda aikoigi iramdam asibu makoi oina nabagi damakta thokiba dugumlaba itihas ki tangkak amaka oirogadaba thokiba thodok asina sakini masida natana Delhi da tungan mabapabang kayada North East ki natraga iramdam sigi sanura sing haibadi migi mitau tamurakada pijet chaksa da ekhoigi migi mitau tamduna pijet phigai siktuna satlubana maram oirakanda lamdam sigi yengla iba nupi misa singda mapalangi tugumla mioi singna yengla kwa matamda nataba miyeng yengaktuna crime kaya ama thoktuna ngasi newspaper kaya da thokiba thodok singa sina sakini masina maram oirakanda mapung oina leibak amagi khunai amagi sei mijen oiriba nupi sing asi sanura singna heng mama haibadu oirakadabanina sanura singna mapung oina isalgi maikaidagi ekoi isa na sendok jarakanda amadi iramdam sigi hawgalagliba sanura sing nupi masa sing lamdam sigi nupi khudingmakta isalgi mapok kumot thoranga mari leinana haijani ba waphamdi migi mitau tamba thadoklasi iramdam sigi leijaramliba ipa ipu sina ima ibel ahalamang sina pari puri chathang putang naina leikiba tukunba inat ki saktamado aikoina preserve tawduna ahongba inat aibasi ahongba naiba oiragasu aikoina leijariba aikoigi asengba masak ado aikoina yokhatcharakanda aikoigi leijaba asengba pije chaksa yuthak sana lonchat amadi thaksi kasi naina aikoi kudimana amutang satlakanda iramdam Manipur imabu kannanabagi thaudang ado nandamjigi nupi kudimakta sarura singda isalgi kulsuba mapok kumonga marilena punamakta nolungna haijabaga loinana sendok minasi haina punamakima pamda kurumjabaga loina haijari